Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar sámne aijja Arkanor mazé Islam hoóñtte aiccé, Islam accíl ki no accíl, yíanor babote kessú hotá hoitó sai. Arkanor mazé Islam Arob tajeror zoriya 788 isvir mazé zaiyóre foóñiccé. Yá Arob tajeror kafela íba Cinor torof zadde. Ar tarikor zoriya hotá sabit ódde, e tejaroti kafela íba Harun Rashid, Holifaye Harun Rashid Abbasir douror mazé 788 isvir mazé zaiyóre Aikkafor bondorgár mazé foóñiccé. Aikkafor sahélottú, doriyar kinarottu kessú dure bahár hínor mazé zaiyóre ítarar kafela íbar jaház yían gorók óigiyoi. E gorók óigiyoi de tui ítarare Arkanor, yar Arkanor bacindagán zin accíl, zin Arkanor mazé tákito ítara, ítarare basai loiyé. Basai loonor fore ítarar hañsé fana diyé. Fana donor fore zin tejaroti kafelar manúic accíl, íine, e Arkanor zin manúic accíl, e cómor mazé íinore kuforor andárottún aiyóre Islamor ar imanor nuror torof nigiyé. Ar but fuzattún aiyóre Allah taalar ebadotor torof nigiyé. Ar zulumot ar setemottún aiyóre Islamor adolor torof nigiyé. E Yomani tejaroti kafela íbaye Arkanor mazé imandari, amanotdari, nasihator sáñte tejaroti lendenor mazé ekkán amoli nomunar torore hakiki mazhabor taaruf goráiye, hakiki ekkán din Islamor taaruf goráiye. Ar ítarar borduari, maf gorár, rahámdil, saháwot, ín dekíyore, ín loiyóre, e mulukor decór maincór dilor mazé mukhlasana muhábbotor mutasir jomai buwa goráiye. Yar fore ítarar Arkanor zin hákeme Arkan, Arkanor e cómor mazé hókumot accíl, ítara, ítarar bortau, baháduri, akhlak ín dekíyore, ítarare foujor mazé cámil gora cúru goijjé. Foujor mazé cámil goranor sáñte sáñte riyasotor mazé, sorkaror mazé boro boro usal usal tobkar mazé bogarai MP montri ókkol, wozir ókkol banaiye. Yar fore foujor mazé MP montri ókkol ar bazor koul mutabek, baz tarif logar koul mutabek, Arkanor mazé Islam, Hozorote Muhammod Hanif bin Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu, Karbalar mazé, jonge Karbalar mazé Yazidor lói lorai goríyore, Arkanor zominor mazé aiyóre fana loiye. Fana loonor fóti fóti, eçe Arkanor zominor mazé uggwá Kaya fori, otóba Kariya fori, otóba Kuya fori uggwá namor forir rani accíl. Rani íba lói lorai goronor, lorai goríbar Arkanor mazé fata hásil, fata hásil goijjé. Fata, e Kaya fori íbaye, ziba Arkan cóhore Mongdu Dabbu Sinamor dormiyanor mazé ziba far asé, far yíanor mazé uggwá Kalabani namor uggwá koumor uore ki goittó de, hókumot goittó de. E rani íbaye, íba lói lorai gorí Arkanor zominor mazé fata hásil goijjé. Ehón far íbare Kaya fori Tongi otóba Hanifa Tongi hoiyóre far íba ki mochúr. Ar rani íbare, fori rani íbare musolman banaiyóre Hozorote Muhammod Hanif bin Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu íbare cádi goijjé. Cádi goronor fore íbar nosolottú zin aulad ókkol, zin fuain ókkol aiccé, ínore Rohingya koum buli hoó za. Tóile e cómoi yíanor mazé Arkanor zomin ziyán asé, yíanor mazé jinotto fori ókkolor raj accíl, hókumot accíl, jinotto fori ókkolor hókumot accíl. Étolla buli Arkanor zomin ziyán asé, yíanore Rakka Furaiya buli hoó za. Ar e hotágan hákikotottú ar sóiyi hotá de, yían Arkanor, Arkan ziyán asé yían 1231 isvir age ageyó ekkán muslim riyasot, muslim, musolman ekkán rastro accíl. Ar 1084 isvi foijjonto musolman badcá ókkole bari bari eke bade digar Arkanor zominor mazé hókumot goijjé. Ér bútottu mochúr badcá ókkolor bútottu mochúr badcá óilde, ek lombor mazé óilde Hanifa, dui lombor mazé óilde Isasu, tin lombor mazé óilde Amir Hamza, ítara mochúr, mochúr. Endilla Arkan ziyán asé yían 15 otóba 16 sódi isvir mazé zaiyóre, isvir mazé zaiyóre ekkán muslim nuri uggwá hándanor mourisi hókumrani tabe accíl Arkan ziyán asé yían. Warasot hísabe hókumrani goittó. Ar Arkanor mazé musolman hókumrani 1430 isvi ttu lói 1622 isvi foijjonto Arkanor mazé musolman ókkolore hókumot goijjé. Ar Arkanor uore hókumot goróinna wala badcá ókkol óilde ítarar cúmar 20 foijjonto foóñse. Ar baz tarikh lekók ókkole, muorrikhin ókkole zikir goijjé de, Arkanor mazé musolmanor hókumot, Arkanor mazé musolmanor Hókumot 1430-ottú loi tóre 1622 forzonto musolsol jari accíl. Yíanor mazé 4800 musolman badcá ókkole ki Arkanor zomin yían e dour yíanor mazé hókumot goijjé. Ér bútottu kessú badcá iín ziíne 1637 isvi forzonto Arkanor zominor mazé hókumot goijjé. Ek lombor mazé óilde Sulaiman Cáh, dui lombor mazé Ali Hán, tin lombor mazé óilde Kolim Cáh, sair lombor mazé óilde Matu Cáh, fañs lombor mazé Muhammad Cáh, só lombor mazé Nur Cáh, sát lombor mazé óilde Cék Abdullah Cáh, añcto lombor mazé óilde Iliyas Cáh Awwal, no lombor mazé óilde Iliyas Cáh Sani, 10 lombor mazé óilde Ali Cáh, 11 lombor mazé óilde Cáh Azad, 13 lombor mazé óilde Zouk Cáh, 12 lombor mazé óilde Zouk Cáh Jabu, 14 lombor mazé óilde Daud Hán, 15 lombor mazé Iskandar Cáh, 16 lombor mazé Sulaiman Cáh Awwal, 17 lombor mazé Husen Cáh, 18 lombor mazé óilde giya Sulaiman Cáh Sani. Ar húlasa hotá óilde, Arkanor zominor mazé, sór-zomin Arkanor mazé 680 isvi, 680 isvittú loiyóre 885 otóba 835 isvi forzonto musolmane musolsol ki goijjé, hókumot goijjé. Ar Bortaniyat Arkan ziyán asé yían azad gorónor age age yó musolman ziín asé ín ekkán Rohingya ziín asé ín Arkanor nosori koum hísabe toslim gorá zaito yó. Beca beci Arkanor rehenuma ókkol Bormi parliamentor mazé, Arkanor parliamentor mazé ham goijjé. Nomainda sáte sáte ar beca wozir ar parliamentary secretaries mazé ar digar onnanno sorkaror onnanno monsobor mazé, ítara uhdar mazé ham ókkol goijjé. Kintu zettót mazé fouji hukmoran zonta 1962 isvir mazé decor kontrolore, hókumotore kontrol goijjé, sóille ettót mazé Rohingya ziín asé ínore munazzam torika loiyóre ítarar siyasi hókukottú mahrum gora cúru gorí diyé. Yíanor mazé boture ikhtisasor torore e mochúr ar maruf manúic ínor zikir goijjum, ziíne parliamentor mazé kisim kisimor ham ókkol goijjé. Ek lombor mazé óilde MP jonab Mastor Goni Markin. Íba 1962 isvir mazé Bormar national category-r community-ttú íbare entehab goijjé MP hísabe. Dui lombor mazé óilde MP jonab Sultan Mahmud. Íba 1962 isvittú loi tóre, 1942 isvittú loi tóre 1962 isvi forzonto wozire sehat hísabe Arkanor mazé íbare entehab gora giyé. Tin lombor mazé MP jonab Abdul Gaffar Nagpuri, íba National Category Committee, National Category Party for Human Rights or torfóttu Arkanor mazé íbare 1947 isvir mazé wozarate sehat mazé parliamentary secretary hísabe íbare entehab goijjé. Sair lombor mazé MP Abul Bashar, 1901 mazé Cimali Mongdu, Cimali Butidong Fumali zominor mazé íba foida óiye. Yar bade Bormi parliamentor mazé íbare, Bormi parliamentor mazé azadittú loi tóre 1962 forzonto Bormi parliamentor mazé zimmadari sóille. Fañs lombor mazé MP Rashid Ahmad, íbaye Bormi parliamentor mazé wozarator zimmadari ki goijjé, sóille. Só lombor mazé MP Fazal Ahmad, 1990 isvir mazé wozarator zimmadari loi monsobor boicce, boonor fore mutaassib General Ne Win-e íbare jhútha elzam ókkol lagaiyóre 4 bosór ziyólor mazé golai di, 4 bosór ziyólor mazé, 4 bosór ziyólor saza sunai mazé íbare ziyólot golai di. Sát lombor mazé MP Shams Anwarul Haq, íba 1990 isvir mazé NDPHR, yani National Democratic for Human Rights or torfóttu íbare Cimali Butidongor mazé MP hísabe entehab goijjé. Añcto lombor mazé MP Zuhura Begum, ziba parliamentor mazé rukun hísabe, mosul hísabe íbare entehab goijjé. Yían óilde añára Rohingyar history, Rohingya ziyan asé, Rohingya koum ín Arkanor mazé accíl né no accíl, yían óilde cóñço mikká ekkán history. Añára ehón ziín military hókumot ziín añáráre Arkanor zominor mazé no accíl buli hoór, mutaassib gorí añáráre Arkanor zominottú nelai diyé. Íinor añáráttu gairot táka foribó, añárar koumoré ziín zulum goijjé, íinor añáráttu gairot táka foribó, íinor bodola lowa foribó. Zendilla ki namaz ziyán asé añáráttu foróna foros, endilla jihad ziyán asé añáráttu ki óiye, foros óiye. Añárar dec ziyán asé loibolla añáráttu báfi, tafakkur, taammul gorí za foribó, añáráttu báfa sinta gorí za foribó. Ar teknolojir moidanor mazé añáráttu ki gorá foribó, lama foribó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.